Lakha 25 Nilip MAC constituency angkang Arkoi niphai 8 arni anerlo porphai 12 apor malom Koilamati Durmi ahithi kekimtang ahithi ahem Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen ingpu chengponsi nerlo suni along kachingthur adim along damsi long-e kesompon lapen kangpupon dengponlo. Karbi Anglong Autonomous Council keparlo angkang kadokave constituency long 26 do. Laso angbong pen Nilip constituency along ke pining pen kadokave ningkan 30 sose Karbi Anglong Autonomous Council pen EM arpu kipipon kave ne ahavar do pule pudet sitame hengnone. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council pen Nilip ahavar aphan EM arpu le pekpon pedet pusita EM arpu kipipon ahavar anta sose. Athe ason ason Nilip ahavar aphan kepachingthurponji aphan non tovar dolong pen chenglok penang an Nilip ahavar aphan arje pachelarponbom tanglo. Nilip constituency along MAC aphurun hini MAC kachepalongdun thek ke non Nilip MAC Pobitra Rongpi henlo. Alangli MAC keman pen penang an methang Nilip ahavar kepaphihup adim kepachingthurponbom asimbon piponbom tanglo. Nilip constituency along hithi kethe ne lake Koilamati Durmi ahithi aphan kadokave kekim Market Modernization and Improvement Program mate MMIP scheme pen hithi ahem kimi CEM arideng pen ingpupon pangchengsi Dokhora Hidi Bey arong along Dokhora English ME lapen High School ahem kimi kangpupon. Tiharu Bosti arong atovar along-e kesompon, Mirabheti pen Rongbonghat Mukhyamantri Unnoto Pakipath Achani MMUPPNA apu scheme pen Nilip pen ha Duarbagori Rongbonghat an chelengthor atovar PWD atovar kaselamji aphan long-e somponlo. Bangso ahut Koilamati pen Phangcherop kilometer 10 atovar ta prapjin pen selamponpo lapen Nilip constituency along kejoi kelang meme kenangsot pu mathaponsi nongnam kachethangklong Koilamati ahavar along kedo Samelangso alangsun along ta Team Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lapen MAC Pobitra Rongpi atum langsun along vangsi sai kedengpon nangji do-an kopi koson pensi klempon nangji ma prapjin pen pachunpon. Borjan constituency pen lo. Surjya Rongphar akehai neliphan apeng phara teng pen alangtum pen cheton pen scheme pen enteng ponlo. Market shed pen chenglok, ladak pen tovar pen chenglok, dolong kenangji kenangsot, laso asai angdeng dengpon nangji pu anujok kesom pen chenglok, kangpu anta nelitum klemponlo. Lapen ke ahin ahin tovar kenangsot asai angdeng anta pini scheme dengponlo. Laso ateng pensi pini akaprek asai deng kali, public meeting kali, je rat aphan alam chak ateng pen barke klemponji pu rat atum nelitum aphan laso nangchoningri ateng pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen patir piponsi pini scheme Borjan pen chenglok, Bokajan pen chenglok, Sarupathar pen chenglok, Deopani pen chenglok, ladak Nilip pen chenglok, penang an constituency dak pini anujok kesom pen chenglok, kangpu laso asai angdeng si kelang chot. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.